Финалга олох атын буолар тустуу. Сайын Казырык визата табыллыбатах диэннэр. Миэнэ табылла табыллыы этэ. 68-тан иин төһөр этим 61-гэ. Аны за третье где кимнин кесибитим. Чемпион России Исраил Кусумов кытта. А, Коркин турнирин сөбүлүүм аҕай. Оҕолорго даҕаны, молодежтарга даҕаны барытыгар хотторор хотторор этим. Константин Капрынов, Республика Саха. Константинтан Коркин турнира чугаһаата. Это бэлэмни хайдах ааһа турарый били? Үтүө күнүнэн барыгытыгар. То бэлэм уопсай бэлэмнэнии ыллаҕына бу барыта баран иһэр буолла тохтообокко ынньаммаккабыт дьарыктана сылдьабыт. Айыҥҥы үлэни оҥордубут. Аны билигин бу биир эмиэ бэйэбит дойдубутугар буолар улахан турнирбытыгар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Пока этэҥҥэ тохто улахан трамба суох. Үчүгэйдик киирсиэм диэн мин эрэнэбин. Нэдиэлэнэн ылан көрдөххүнэ буоллаҕына понедельник, вторник иккилии дьарык. Онно средаҕа биир дьарык буолар. Четверг, пятница иккилии дьарык, суббота эмиэ биир дьарык. Оннук программа сылдьабыт. Былырыын ылан көрдөххүнэ былырыын бэлэмим мөлтөх оҕус этэ. Хайыҥҥа үлүбүн үчүгэйдик оҥорботоҕум. Просто бэйэм хомунаммын киирэн тустубутум. Это чисто маннык туохпунан диэххэ опытпынан тустубутум диэххэ. Оттон финалга таххаммын Евгений Жирбаевка хотторбутум. Это билигин быйыл баҕас баччатын. Уже быһыл миэхэ ыллаҕына тоҕо ситиилээх хаос буолла дии саныыбын. А так 100% талбата так баҕарбытым курдук. Холобур ити Ирыҥҥа Россияны ылан көрдөххүнэ финалларга кайталыыр тохторбун бэйэм этэн истин диэн курдук этиэм этэ. Тэҥ счеттаах. Тэҥ счеттаах оннуттан бэйэм шанстарбын куоттардым диэхпин баҕарабын. Аҕыйах сыллаата көрдөххүттэн Курбан Шараев Еригирҥэ кээппитен билигин иккитэ күөн тураан баттын. А, ты Курбан. Бэлнэбин дуу, хайдах дуу? А, бэлнэнэн булла. Кини Курбан Шараев фаворит это булла. Еригиҥҥэ чемпион, Россия стабильно бар, үсүһүгэр. Фаворит, лидер диэбит курдук Эн биир күүстээх баҕастардарга наар настройкаланабыт, кинилэргэ бэлэмнэнэ кыайарыбыт. Уонна боростуйду тренербин кытта тренербин истэммин үлэлээммин баран испиппит это кыйталаатым. Счёппут 2-1. Счёппут буллаҕына 2-2 буолла. 2-2 буолла. Бу соторутааҕыта Владикавказка Хадарсап турнира буолбута. Международный онно финалга хотторбутум. Тэҥ тэҥ баайылаах сопернигим бар. На ковреце победил Константин Капрынов, Республика Саха. Константин Капрынов, Республика Саха. В синем углу ковра заслуженный. Капрынов, Республика Саха-Якутия. Константин Капрынов, Республика Саха-Якутия. Үчүгэйдик бэлэмнэнэн тиийбит Ирыҥҥа. Формалар олох киирбитим. Олох үчүгэй этим. Оттон финалга ити кыракый туох тиийбэтэ буоллах. Итэҕэйии дуу, финалга олох атын буолар тустуу. Боростой 1-16 диэ курдук буолах буолар. Финал диэн финал. Уже атын атыннык настройданных наада. Онто кэлэн иһэр була. Опыт ыллаҕым не зато. Оннук курдук. Чемпионат России эмиэ күстээх оҕустары кыайан тураҕын. А чемпионат России, аха. Онно эмиэ олох үчүгэйдик ярыгын кэннэ сразу олох түһүмүтүм. Россияҕа олох бастырдыы эмин тиийбитим. Олох үчүгэйдик бэлэмнэнэн тиийбитим, онтон үчүгэй дьонноро кайталаабытым аа. Оттон бастакы группка ити бэйэм уолбун Станислав Семеновы кайбытым. Антон Гаджимурат Рашидовы олимпийский призер. Шираевы онно кайбытым эмиэ. Онно финалга дьэ биир сайын казыр эмиэ тэҥ тэҥ сопернигим. Урук уруккаттан киирсэбит. Хардары таара маннык то кини кыайар, то мин кыайабын оннук сылдьыбыт. Сааһар аппы курдук этэ син эдэр соҕус иппэт. Сааһа эдэр аа мин мииттэн биир сыл аҕал. Чемпионат мира барар шанс курдук баатыбаттан сбор кэмигэр. Анта бу хайыны быһа Россия сборнайын кытта дьартанныбыт. Онно билиннибит, но мин иккис нөмербин бу. Биир страховкаҕа дьон. Онно мирга мен билиннэхпит. Онно билиннэ дьон ол бүтэһик бүтэһик күннэргэ кэлэн бараннар бары курдук буоллун дииллэр бу. Онно жестко хайаатым. Адар үөрэ санаатым. Яһаммын уже түһэрэн хаҥалаатым эйин. Визала сайын казырык визата табыллыбатах диэннэр биттэрэ. Миэнэ табыллы табыллыы этэ. Онтон булана яһаммын түһэрэн уже хас чаастан кыракый хаалбыта. Ол носпейдааннар табыллаабыт этэ. Кырадыхтан мечта была. Мечта была. Чемпионат мира кыттан. Тем более Россияттан тахханда хаамый конкурентный тохтон. Энергорахам Россияға. Россияны ылар. Россияттан бардаха призер бар син бир. Коркин турдината буладар оттон элбэх көрөөччү кэлэр. Барта бэйэн дьонун барта бэйэн көрөөччүлэрин. Туох энергетика улахан дуһу. А Коркин турнирин хөбүлүүм аҕай туох диэххэ сөп. Бу молодой даҕаны тустуктарга олох трамплин. Манна үс иһэр киирдэххинэ жестко уверенность киирэр киһи маннык хайдара тугу көтөҕөллөр. Инник күрэхтэһиигэ кыайар туга көтөҕөллөр. Мин хас сыллаата 2000 сыллааха бастакы миэстэлэспитим манна үһүс буолбутум. Аны за третье где кимнин кесибитим. Чемпион России Израиль Косума кытта. Ол сылга кини Россия бастаатаҕай. Онно киирэн мин за третье кыайбытым. Онно кыайан бараммын олох ынырык уверенно сылбытым. Анна жестко трамплин хайаабытым. Уже оннук результаттарым уже тахан киирим буолуптара. Ата бу Коркин турнира турнирыгар тустарга эппиэтинэстээх аҕасын биир долгутуулаах. Бэйэн дойдугар хотторухум хайыахха маарбаккам ыла. Биир да сыһыан оҥорбокко хайаабакка оннук киирсиэххэ наада диэн иһин биир долгуйуулар бааллар. А так еще была истиэнэ иһин биир көмөлөһөр хайыыр. Атын регионнар көрдөххө чумпубайтык аһардыта биһиэхэ олох. Аты биһиэхэ манна бу болельщиктарбыт элбэхтэр ол дьиннээхтии ис дуолларыттан болейдыллар була. Ынырык былааччы атмосферада. Табин тустугунтан хаан саҕалаабыккынтан хас сылах кэбиккин. А мин бу тустуу иэҥэ тоххан хайаабытым. Дмитрий Петрович Коркин школатын ааспытым. Онно бэһис кылааска үөрэнэ киирэрбэр онно бастакыбын наҕалаабытым. Эһэм буллаҕына тустууга этэ миэнэ. Үһүскэ үһүскэ онно үчүгэйдик тустаа диэбитэ. Били Павел Пинигин атыҥхасыйар. Павел Павлович таагыта бииргэ үөрэммиттэрэ. Онно буллаҕына ол аҕам дьонум ийэм аҕам этэллэр була. Эһээн тустуук этэ, эһээн эмиэ тустуук буолуоххун наада дииллэр. Аа, мин эмиэ тустуук буолар эбиппин диэммин интернет-школа Дмитрий Петрович Коркин школатыгар бараммын киирбитим. Онно оскуоланы бүтэрбитим. Ийэлээх аҕам, ийэм детсадка воспитателлыыр. Аҕам буллаҕына ЖКХ үлэлиир. Спорт тэҥэттэн аҕам таҕам дааннайдаах ата. Кыраадьан туохха тустууга үөрбүттэр этэ. Аны ол дьарыктанан иһэн үчүгэйдик дьарыктамматаҕа. Онон хаалбыта. А так физический аҕам иин күстээх. Диэн дааннайдаах. Мин ол төрдүс кылааска кытта ийэлээх аҕам кытта олорон бараммын интернат школа бэс класс киирэн уже интернат кылааттаҕым Уже наарына интернакка бараадьахпын баарабын. Оҕолору кытта табаарыстаһан үчүгэй дьаам. Тон бииргэ төрөөбүт хаһыатыт? Бииргэ төрөөбүт буллаҕына түппүт мин хаамый улахан оҕобун. Икки балтылаахпын, наһаа микробут бырааттаахпын. Алтыс класс. Дьарыктанар дуу? Тустунан дьарыктанар аха. Улахан турнирын бастакы ханнык этэй Саҥа күрэхтэһии. Улахан турнирым да. Кыра оҕо дьонно. Оҕо да сылдьан улаатан да баран дии курдук. Бастакыттан Бастакы ситиһиин диэххэ. Ситиһиим. Бастакы ситиһиим это те Коркин это ха. Коркинга үһүс буолбутум. Это ол иннинэ вообще оҕолорго даҕаны, молодежтарга даҕаны барытыгар наар хотторор хотторор Онтон эн биир ньоҕойдоһон ньоҕойдоһон олох ыарахан кэмнэр бааллар этэ короче тостоору гынар. Дьарыктана сылдьан русска дьарыктан дьарыктан буолан күрэхтэһиигэ тиэмэ хотторо хайдах баайын тоҕо биэрбэтий диэммин паникалыы сыһааччым. Оттон тренерим Егор Терентьевич Пономарев жестко хайыба. Кэлиэҕэ кэлиэҕэ диинар хайыр сылыр. Данил Романович тренердэрим хайыыллар поддержкалыылар была. Чугас дьоннорум да поддержкалыыллар. Кэргэним да поддержкалыыр. Ол до конца барыаххын наада бачча элбэҕи ааһан бараҥҥын хайдах бүтэн хаалыаххыный диэбит курдук. Онно иһин бииккэлэй мин эрэнэн бараммын түүнэм истэҕим жестко. Оттон бу дьэ улахан дьоҥҥо биирдэ иһин туора результат кэлэр. Бастаан Тарсыкка, Сунтаарга сүрэхтэммитин архивпыттан хаартыска булан бутум. Ол туһунан хайдах этэ? Аа, онтон ол онно хайдах этэй? Аа, 16 сыллаах Тарскай этэй. Э, 17 сыллаах, 17 сыллаах. 17 сыллаах Тарскайга Сунтаарга буолбута. Онно ол бараммын. Уон аҕыстааххын. Аһаа, молодой этим. Улахан дьоҥҥо Тарскайга кирсэн муруоламмытым. Онно Федя Постниковка хотторбутум. Чуорка биэнсэтти киирэн. Онно биэнсэтти кииребин аһаа. Онтон ол онно тустан бараммын армиялаабытым ол кэнниттэн. Армиялаан кэлэн бараммын уже улаап онно армия бараммын улааппытым. Хэттэ 15 буолан кэлбитим хаста. Уже Алтан алтан биэһин көтөппүтүм. Аа, алтан бииргэ тута сылдьыбытым иһин биир. Ролка түһэрэр этим аха. Кэлэммин армия кэнниттэн кэлэн баран араас дьарыктаммытым. Олох жестко дьарыктам. Дьаһаным иһин түспүтэ. 68-тан иһин түһэрэр этим 61-гэ. 69-тон. Оннук тустар этим. Кэлэн бараммын араас эти молодежтарга арбы меслэспит эппин биирдэ. Туохха Роман Дмитриев турнирыгар иккис буола сылдьыбытым. Онно үчүгэй баайыт эмиэ бастаан это раз армияттан кэллэ кэлээт хайаатаҕым ити школа школам көмөлөһө сылдьар Тас хаста тустубуккун уопсайа? Биир иккитэ бастаатым. Иккитэ иккис биирдэ хотторбутум. Чөрчү хамаанда бастакы туох ньэр буолан Чөрчү хамаандата туох була. Күүстээх школа аха. Нар жестко настройданаммыт хасылайын бэлэмнэнэммит диэн кыттабыт. Видеолаахтарым өйүүллэр, нар поддержкалыыллар, хайыыллар. Павел Павлович эмиэ Пинигин эмиэ улахан өйүүллээх баар. Павел Павлович Пинигинныын нар кэпсэтээччибит аха. Миэхэ бэйэтин тугуттан сүбэлиир, хайыыр. Василий Николаевич Гоголев эмиэ миэхэ сүбэлиир, хайыыр, кинилэр сүбэлэрин истээччим. Павлович эмиэ тоҕо эрэ периодтаах этэ дии, элбэхтэ иккис буолар. Алтына кэпсээбитэ дуохта. Папа кэпсээбитэ аха. Оннук туора период баар үһү киниэхэ эмиэ. Мен эмиэ наар иккис бу хайдар это иккис миэстэм быдан элбэх буолаах хайдах. Тоно үлэлэһэ дьабыт олох хайааммыт сүрдүк көрөммүт хас биирдии тустууларбын тустуум бүтэһик бириэмэлэригэр эриин курдук үлэлиибит. Кэлэр, кэлэр диэммит эрэнэн бараммыт баран иһэбит. Егор Терентьевичтыын 19 сыллаахтан үлэлиибит иккиэн. Үлэлээммит. Да кини миэхэ туох нар үксэ тугу үлэлэтэр, на руках тустууну үлэлэтэр. Больше на защитаҕа үлэлиир була. Или проходтарым, туохтарым бэйэм, бэйэм кэнним. Это школам, школам турбут буолла. Туохха харыттан сборная России уже составка баар этинтэн маннаҕа туохтан дьарыктан туох уратылаах холобура? Если честно, эттэххинэ, манна дьарыгы манна дьарык быдан нагрузкалаах быдан үчүгэй. Анараа буллаҕына тоҕус мантан мөлтөҕөс. Гынан барантан схваткаларга тохторго күүстээх буолар конечно. Паараларын элбэхтэр улахан тохтор банна Россия сборная үчүгэй олимпийскай чемпионнары кытта чемпион миралары кытта бииргэ дьарыктанаан була. Онно дьаҥын бэйэни маннык мотивациялаан онтуката үчүгэй. Салгыттан хантах планааххын холобура күрэхтэһии таһымыгар, сборнай таһымыгар? Ата билигин халгыы былааным былаана сүрүн былааным Яриҥҥа бастыыр. Онно Европа кыттаммын бастыахпын оннук сыал туруорабын билиҥҥи бириэмэҕэ. Онтон дальнейшем былаана Россия бастааммын эмиэ бииргэ барыахпын наада. Оннук диэмин конкретно туруорабын. Эн былаан Европаҕа барарга Ярыгины кайхын наада. Ярыгины кайдахына Европаҕа ыыталлар эйин. Россияны кайдаха миргэ ыыталлар. Ол оннук былааннаах. Эти главный стартером диэн дьалар. Ярыгин на Россия. Кайын хайдах кыраҕан этен мир мировой уровеньга таһымга холобура бэйэни яһанар конкуренцияны. Мировой уровеньга мин туох дьаһаныбын тэҥҥэ киирсиэм дьаһаныбын. Уже мин 100% эрэллээхпин хайдах эрэ дьарыкка үчүгэйдик күүскэ үлэлиибин, туох баарбын барытын биэрэбин. Онно тэҥҥэ тустуом диэн хайдах эрэ чувствуйдугун. А то мировой тустуктары кытта иһин тутуһартаам Онно чувствуйдугум тэҥнээхтэрин. Бу буолаары тураттан Коркин турниртан тугу кэтэһэҕит? Бу буолаары турар Коркин турнирыгар мин бастыахпын баҕарабын. Мечтам этэ буолла. Ол туолуйум мин эрэнэбин да. Быйыл быйыл баҕас туолуктаах. Сэттэ оннугун да? Сэттэ оннугун бэйэм яһаммар аха. Бэйэм яһаммар сэттэ оҥҥо тустабын. Пока көһөр иһин санаам суох. Тусуйатын оттон төккөн биир күһү А, то в дальнейшем көрөхпүт. Тренербин кытта сөбүлэһэн бараммыт. Син биир олимпийскай Аха, олимпийскай вес була. Бу Коркин турнирыме бэлэмнэнии биир процеһа була. Онно хайаан да бастыктаахпын диэн хайын туруорабын эмиэ. Түмүк кэлэр биллэр дуу суохт тояһанар. Пока составы этэликтэр Хата үчүгэй олох үчүгэй тустууктар кэллэхтэринэ наоборот үөрүөм этэ. Үчүгэй үчүгэй тустууктар кытта дойдугар киирсэр наоборот үчүгэй була. Саҥа сулус арыллыа да бу. Аһаа арыллыа диэхинэбин. Манна молодой уолаттар бааллар үчүгэй уолаттар. Дьарык үчүгэйдик дьарыктаналлар, хайыыллар. Бэйэлэрин көрдөрөхтөрө диэммин. Саха сирин тустууктарын болельщиктарыгар этиэм этэ. Уолаттаргытыгар кэлэҥҥит ыалдьын, кэлэҥҥит бырааһынньыктаан биһи үчүгэй тугу бэлэхтиэхпит диэммин этэбин, эрэннэрэбин.